styczniu 1999 roku w śrubę napędową pływającego po Wiśle holownika, a właściwie pchacza łoś, wplątały się fragmenty ciała, a konkretnie fragmenty skóry zaginionej jakiś czas wcześniej studentki. 23 lata później powstał kryminał inspirowany właśnie tą sprawą. Wielki Pies. Posłuchajcie, dlaczego Wielki Pies powstał i w jakich okolicznościach. A ja nazywam się Aleksander Sowa i jestem autorem kryminałów. Ofiara studiowała religioznawstwo, a morderca oskurował ją jak Buffalo Bill z książki Thomasa Harrisa pod tytułem Milczenie owiec, na podstawie której nakręcono rewelacyjny według mnie thriller z fantastycznymi rolami Jodie Foster w roli agentki FBI Starling i demonicznego doktora, psychiatrę Hannibala Lectera, w rolę którego wcielił się Anthony Hopkins. Nic zatem dziwnego, że niebawem po tych wydarzeniach media w Polsce, a także nie tylko w Polsce, okrzyknęły tę sprawę krakowskim milczeniem owiec. Po drugie, podobnie jak w Milczeniu owiec filmowym i literackim, morderca uszył ze skóry ofiary coś na kształt kombinezonu, za pomocą którego być może chciał wejść w skórę, w tożsamość swojej ofiary. Po trzecie, podobnie jak w książce i filmie, w sprawę zaangażowało się FBI. Brzmi interesująco? Posłuchajcie, co było dalej. Początkowo sądzono, że sprawcą zabójstwa być może jest pewien emigrant z Rosji, który zabił swojego ojca, odseparował skórę z jego głowy, skórę twarzy z jego głowy, a następnie zszył ją na kształt czegoś jak kominiarka, czapka. Założył to, paradował w tym we wsi, a nawet zjadł kolację ze swoim dziadkiem. Zrobił to po to, żeby udawać swojego ojca. Okazało się jednak, że to był fałszywy trop. Kolejna hipoteza zakładała, że z tym zabójstwem wiąże się sprawa odnalezienia głowy w jednym z krakowskich parków, głowy po dekapitacji ciała, ale okazało się, że to również fałszywy trop. Nie zmyśliłem tego. Takie zdarzenie miało miejsce. Ale była to ślepa uliczka w śledztwie. Tych ślepych uliczek było znacznie więcej i w efekcie tego śledztwo zostało przeprowadzone, ale jak mawiają w branży, na sprawcę nie udało się wyjść. Oczywiście zakładano również samobójstwo, ale wciąż pozostawało pytanie, kto w takim razie po tym samobójstwie zdjął skórę, wyprawił ją, a następnie uszył z niej kombinezon. I dlaczego to zrobił? Nie każdy takie rzeczy potrafi. Na te wszystkie pytania, oprócz oczywiście mediów, próbowali odpowiedzieć policjanci. Policjanci z krakowskiego zespołu do spraw niewykrytych, bardziej znanego jako tak zwane policyjne Archiwum X. Brzmi po amerykańsku, wiem, brzmi medialnie, wiem, ale o tym może kiedy indziej, przy okazji jakiegoś materiału, gdzie zdradzę, ile tak naprawdę prawdziwej policji jest w moich książkach. A teraz wróćmy do Wielkiego Psa. Archiwum X wróciło do sprawy po latach. Jak zapewne się domyślacie, wróciło bezskutecznie. I tak przez lata sprawa o kryptonimie Skóra pozostawała nierozwiązana. Tyle tylko, że budziła wciąż zainteresowanie. No bo co by tu nie powiedzieć, nie była to zwykła sprawa.
nie było to zwykłe zabójstwo. Makabryczna, nietypowa i do tego ulokowana w Krakowie. I właśnie dlatego zdecydowałem wokół niej zbudować fabułę. To wszystko sprawiło, że fabułę książki musiałem skierować w pewnym kierunku. No nie będę tutaj spoilerował, bo nienawidzę tego. Bardzo mnie to drażni. Bardzo drażni mnie zdradzanie istotnych szczegółów fabuły. Niemniej akcję przeniosłem do Krakowa. Mój bohater został przydzielony, jak zapewne się domyślacie, do tej sprawy, do sprawy opartej na tym wszystkim, o czym przed chwilą powiedziałem. No i pewnie zastanawiacie się, co w tej książce mamy jeszcze prawdziwego. No mamy dużo. Przede wszystkim pewne działania służb bezpieczeństwa przed 1989 rokiem, czyli mój ulubiony temat, w tamtym rejonie. Miejsca, fakty, nazwiska, ludzi. Oczywiście nie wprost, ale dla uważnego czytelnika, dla uważnego obserwatora tych wszystkich wydarzeń, takich smaczków znajdzie się więcej. Mam nadzieję, że Was zainteresują. Jeśli chodzi o tytuł Wielki Pies, to oczywiście nazwa Gwiazdozbioru. Seria jest astronomiczna, zatem nazwa również musi być gwiezdna. Ale nie tylko, bo Wielki Pies to pewna gra słów. Zresztą sami sprawdźcie. To 4. część serii astronomicznej wydana przez wydawnictwo Lira, ogólnie 6. Akcję tej książki umieściłem przed tymi 2 częściami, oczywiście wydanymi na samym początku, zanim podjąłem współpracę z wydawnictwem Lira. Tę książkę pisało mi się trudno, dość trudno, poprawiało jeszcze trudniej. Dlaczego? Pisać skończyłem w 2021 roku, książka ukazała się w kwietniu roku następnego, czyli 22, i to wszystko zbiegło się po pierwsze ze zmianą charakteru mojej pracy mojej służby, a także wejście po 20 latach przerwy, moje wejście ponownie w stan studencki. Chciałem powiedzieć, że wejście w skórę studenta i do tego na kierunku medycznym. To wszystko przełożyło się po pierwsze na wyhamowanie mojego tempa pisania. W 2023 nie wydałem żadnej książki. No i funkcjonowania przez 3 lata w permanentnym deficycie czasu pomiędzy pracą, szkołą, uczelnią, no i resztką czasu prywatnego, który mogłem przeznaczyć na pisanie i poprawianie. Stąd właśnie na Wielkiego Psa trzeba było czekać dość długo i stąd na kolejną część, którą niebawem ujrzycie, no też trzeba było czekać. Oczywiście zapraszam do tego, aby po tę nową moją książkę, która w lipcu, a może w czerwcu tego roku się ukaże, sięgnąć. Będzie to ostatnia część serii astronomicznej pod tytułem Znamie Ryby. No ale to już myślę temat na następny film, do którego oczywiście oglądania zapraszam. Tak samo jak zapraszam do tego, aby kliknąć gdzieś tam w dzwoneczek, zasubskrybować mój kanał, skomentować, jeśli macie ochotę zadać pytanie, ja to postaram się na nie odpowiedzieć. Zapraszam oczywiście na swoje media społecznościowe, znajdziecie mnie na Facebooku, Instagramie i dawnym Twitterze. No i rzecz jasna na TikToku. Teraz na TikToku są wszyscy. Wielki Pies.